Família, les manu Punga MC, pika nu spika! Antis nu kumesa vídiu família, skreve na kanal, kumenta, konpartilha i dexa kel like pa subi atenson na YouTube família. Skreve kualker kuza ki bu atxa na kumentáriu família, skreve kualker bobera ki bu atxa na kumentárius ai. Asi ta da más engajamentu pa YouTube aumenta nos kontiúdu kada bês más ta ser más relevanti pa plataforma ok. Bu sabe kuza bu sabe. Sima bu sabe, pika nu spika nunka ka ta disepsiona, senpri ta traze kontiúdu en primera mon família. Si bu ta fika ligadu família, kel treta entri Sem Pressa ku Toru undi ki. Sem Pressa expoi intimidadi di Toru ku Indira i undi ki Sem Pressa ku Toru staba na konversa es dos na tilifoni ki Sem Pressa kaba pa fazi un video solta na YouTube familia nton kel kuza Toru ben fazi un video ku muita raiba muita raiba xatiadu memu bu sa ntende o ku obi kel kuza ben tra un banga si bu sa ntende i o ku sta expoi intimidadi un pesoas ki nhos tevi kel kel otu ki bu ka dal ken permison pa fazi video bu sa ntende ave bu ta kaba pa xatia pa izalta memu. I toru ben fla mi, Ve, bu ta bu ta faze, bu ta faze, bu ta faze toma un disizon aves na kalor di momentu ki bu ta kaba pa rapende. Bu ntende? Kila ki toru fla i me me kes papia ku sen presa, mi es ntende. Mi es sta ta ben odja kuse ki es ta faze di maior forma pusivel pa es tenta pasa un xon buraxa en sima disu. I mi sai ma sen presa faze fatela, mas ma kel, sei, aves kel kusa ki bo ta fala na momentu, aves. Ta ser prujudikal pamodi nu ki Toru fla ma ten un parti ki el fla ma Sem Pressa ta paga pa kel ki el faze ok i foi un komu si oki un ton di amiasa fika un bokadu fujidu e pur isu ki Toru ka ben da ben fala di novu ben da otu ben faze otu video ta splika ta fla ma ta ben ten sangi ma el e ser umanu i ma el ta era tanbe pamodi nos tudu nu ta era nu ta faze sima Sem Pressa dja era nu ta spera ma Sem Pressa ta ben ta ben pidi diskulpa Rei Nasional ta ben pidi Indira diskulpa. I otor i nu ta ben oia kuze ki es stória li ten stadu ta ben da, pamodi kel stória li tene txeu ki da. N ka sabe si é dia 1 di abril ki rapaz faze kel séna li ô séna es é marketing. Pode ser tanbe ki é marketing, N ka sabe. Mas kel-li dja pasa di marketing, pamodi kel-li sa ta bai sima fogeton, sa ta bai dimás. Sen présa, mi é si bu pâpia ku mi na tilifoni, N ka ta risponde-u nau. Na foga sem pressa irmon bu ta gravam bu ta pon na net bo kuza fika kabuloso familia e nton familia e isso e isso nta poi kel video toru ta fala nhos ta tra nhos propi konkluzon di palavras di toru kuza ki toru fala realmenti e pa kel video ke fazi na Sem pressa oi, nha vida é privadu i nha sirkulu é fitxadu É bu trabadju, N ta rispeta, ma rispeta-m mano N fala ku bo normal, bu dura ta insisti, ah N fala ku bo normal N fla oi kela oi senas di redi sosial pon N ka ta kurti Bu sabi si si dja konprometi-m si dja konprometi Indira mano ka ta fazedu kela no mano pa merda di oi kel kel merda di di vizualizason la ta saiu mutu karu irmon N ta avizau N ta avizau memu djoben dretu mano. Gentis, sima nhos oia ti oxi, axu ki ti oxi nhos ka oian xatiadu, senpri N ta poi nha senas fixi, puzitivu, pa nu ri, pa nu ten koxa di konhisimentu, mas N ka pode aji na imuson, pamodi aji na imuson nu ta perde tudu razon, bu ntende? Ken ki konxe-m sabe ma mi é ka si, é faze fatela, dja nu fala, nu sabe ma ki nu ta rizolve di kel manera i di midjor manera pa ka fika mal pa ningen, pamodi kes sena la ka foi dretu, ma si N ben riaji si. Mas ka dretu inda ta fika por isu one love ta spera nhos konprenson ta pidi diskulpa mesmu di algun palavras ki ka foi mutu fixi mas nos tudu tanbe nu ten sangi ba ta ntende e kela e pa nu ivita kes senas li pamodi e ka mutu bon ka mutu bon na e ka bon propi one love bon fin di simana. Kalor di momentu i Torre ben pidi diskulpa pa alguns palavra ki sita na kel Momentu la, na kel momentu di raiba, na kel momentu di adrenalina, bu ta ntende? Alvês bu resebe un notísia, un notísia dizagradável di kes séna ki tipu la bu ta sta, bu ta sta furiozu. Nton, bu ta kaba solta alguns palavra ki ka debe ser, ok? I N ta spera ma nhos tanbe nhos ta ntende, nhos ta baza like, nhos ta mete tudu, nhos ta da kumentáriu, nhos ta fla, Pika dus pika sénpri ta traze kes kontiúdu primeru mo família. Ka bu skese família, ka bu skese. Di dexa kel like família, di komenta família, di partilha, partilha ku bu amiga, ku bu vizinhu, ku bu indimigu, ku tudu ken ki ta rodea-u família. Ka bu skese di partilha kel la, sinon pika dus pika ta fika dismotivadu. Família, si kel vídiu li txiga 200 like a 500 like, nu ta traze prósimu vídiu kabulozu família. Família, nhos spera prósimu kapítulu di kel nuvéla li pamodi kel kapítulu li ten más. Kel nuvéla li ten más kapítulu. Nha txia Sem Présa pa ben da se opinion. Nu kre obi tanbe vós di Sem Présa, pa Sem Présa ten faze un vídiu, N ta spera i el ta ben da se feedback. Kel nhos manu pun MC Pika dus Pika, más un vídiu ki termina. Família, bo ki oia ki vídiu ti fin, família. Nunka ka bu dizisti di bu sonhu, senpri akridita ma bu é kapás. Di konsigi algu grandi, di faze algu grandi ma 3F nunka ka bu dizisti ma kaminha pa frenti. Ten montis ki ta tenta pô pa baxu mas nunka ka bu dizisti. Pô na bu kabesa ma bu é kapaz di konkista mundu. Vamos embora, tamo junto, Big Boss, Pika dos Pika, sempre ta traze conteúdo diferenciado. Ti ka es ta fla ma N ta imita Sem Pressa, porque mi ma ba ma ma mi ma ma mi ma brabo ki Sem Pressa, ta fla ma N ta imita Sem Pressa, ki tempo é Sem Pressa e Pika dos Pika, Pika dos Pika é mi, 5 estrela. Fui!